E prome cu nos bay den cuadro di celebracion di 50 aña di Garage Cordia Aruba, e compania ta sigui innova y percura pa productonan nobo, tecnologia moderno y duna clientenan un variacion di autonan moderno, eficiente y cu ta usa menos combustibel. Tambe ta percura pa semper tin cambionan den e autonan di marca cu Garage Cordia ta representa. Ta referi aki na e modelo Toyota Corolla, cu awor a bin den un diseño completamente nobo. Manera bo sa Garage Cordia semper ta purba di trece innovacion den nos autonan y awe eigenlijk no unicamente innovacion nos ta trece pero tambe nos ta trece un historia na Garage Cordia. Eigenlijk awe nos ta trece e tres Corollanan cu nos ta bay bende, cual ta bay ta e modelonan Base, e Luxury Edition y un Sport Edition. Y si mi mag conta un poco, mi ta calcula cu desde aña 66 Garage Cordia ta treciendo Corolla na Aruba y desde e tempo cu mi bobo conta ta 49 aña largo nos ta biniendo e marca Toyota cu e nomber Corolla. Nos a kere e confiansa den e auto, e reliability cu e auto ta duna y e ta conoci pa ta un auto economico pa core cu nele y no kimen esey e value bek di e auto, pape e auto ora bo bende bek aki un par di aña e tin un value hopi alto. E ta un auto cu tin historia na Aruba hopi largo, mi ta nos ta calcula cu ta e auto mas bendi como nomber Corolla mas bendi na Aruba Desde e tempo nos ta hopi excited p'esei. Di pafó sowieso el a cambia full, el a bira un auto completamente nobo, e ta un auto mas grandi apesar cu ta mustra mas chikito. Y di paden tur ta bin cu audio control, dus riba stuurwiel, tur ta bin cu bluetooth, tur ta bin cu safety features como ABS, tur ta bin cu airbag, tur ta bin cu ABD, tur ta bin cu immobilizer, tur ta bin cu E alarma dus nan ta tur futurenan ku kere mayoria hende ta bai rekerí esei den nan outo na Aruba. Tur ta bin ku rim kaba dus bo kohe e e sport, bo kohe e base i bo kohe e LE. Nan ta tres diferente model. Uniko diferensia ku ta bai kambia ta misa bo ta haña ku leather seat, bo ta haña ku push button start. Ma for de rest tur e option ku mi a menshoná nan tur ta bin ku nan kaba. Normalmente ta bai e ta bin 1.8 ku un single VVTi. Awor tin dual VVTi ku bo ta haña bo ta bai save mas gasolina. Eigenlijk Corolla ta konosí kaba pa ta un fuel economy. Awor ke dor den dual VVTi e ta sali mas economico y tur ta bin ke CVT transmission. CVT transmission ta un transmission cu ta e ta cambia hopi smooth ke men basically bo no ta sinti e cambia mes antes esey mes yuda bo pa bo bay core mas economico cu bo auto ainda. For de rest tur ta bin cu airbag y e diferencia entre e sport, e sport su grill ta otro, e tin spoiler patras, e tin leather seat, e dashboard ta full otro, e ta bin cu e push button start tambe. Ke men e ta extra un push eigenlijk pa bo tin un otro auto diferente ke otro Corollanan. Eigenlijk mi kier invita pueblo di Aruba completo pa pasa nos abri di ocho or pa djedos or y di un or y mei pa cinco or y mei. Y djasabra tambe di nuebe or pa un or. Pasa anytime, puntra pa un di nos sales associate, puntra pa mi, Andy. Pero pasa wak pa bo mes, kere bo ta keda impresiona di auto tanto paden y pafo. Y e no e ta un TK woki un di e miho choicenan pa bo tuma na Aruba. Introducing the all-new Corolla. Un logro nobo pa Toyota sigur ta e cambionan cu e modelo Corolla haci pa su version di aña 2015. E preciosidad di auto economico sigur cu semper a brinda confiansa masha grandi den comunidad, pero tambe un modelo cu sigur ta duna un return on investment masha halto. Garage Cordia ta invita un y tur pa pasa y experiencia e modelo 2015 di Toyota Corolla.